a totus e bene agatados a Istòrias. Oe chistionamus de mùsica e lu faghimus cun una fèmina de gabbale e famada puru, Claudia Aru. Gràtzias Claudia pro èssere oe inoghe cun nois. Gràtzias a tui. E una cosa de importu mannu chi mi piaghet meda a l'ammentare, tue tenes una boghe in s'enciclopedia Wikipedia fata tota canta in limba sarda, est una bella cosa. E non sciu nimmancu chi dd'at fata. Ah, non l'ischis? No, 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 no ddu sciu, no sciu, dd'apu agatada deu puru. E custa est una cosa bella. Si. E innanti de intrare in contos de musica, de su tribagliu chi faghes, de sas passiones chi tenes, tue ue ses naschida, ue as istudiadu, unu pagu sos logos de sa vida tua. Deu seu nascia a Santu 'Engiu, comente totu is pius de de su Campidanu 'e mesu, poita ingunis nc'est s'ospidali. Però seu de Bidexidru, sa capitali de su Campidanu 'e mesu cun Seddori ca est un'atera cosa, però Bidexidru est sa capitali, seu brullendi. Seu de Bidexidru, apu fatu iscolas ingunis, su liceo classicu puru A pustis apu inghitzau a viagiai, poita su viàgiu est stètiu sempri una una cosa importanti de sa vida mia e apu inghitzau cun s'universidadi a Bologna. Mi seu laureada ingunis e a pustis apu inghitzau a viagiai, a studiai, a fai master, contra master, imparai linguas e cosas e a sa fini seu torrada a domu. Cales sunt sos ammentos tuos de sa pitzinnia? Comente as passadu custos primos annos, sos pius importantes de sa vida de donzunu in sa 'idda? Deu seu piciochedda de bidda e de montagna. Su regordu de de piciochedda est cun fradi miu, poita deu tengiu unu fradi prus mannu de tres annus de mei e issu 'oliat giogai a sport de mascus e poi su babbu miu mi narat sempri ca deu fia aberu mascu Deu seu a m'arregordu de de essi una piciochedda prexada, sempri allirga e sempri fadendi cosas, e unu pagu mala puru, pagu pagu. Sa 'idda cantu est cambiada in sos annos? Tue ses partida a unu certu mamentu, ses andada in foras, ses andada in Bologna, as istudiadu, as ziradu su mundu, cando ses rientrada ite 'idda as agatadu? Fit diferente de comente l'as lassada? Ite est cambiadu? Depu nai ca deu no seu bivendi in in bidda mia, no seu bivendi in Biddaxidru, immoi deu seu pirresa de su principadu de Pirri, no, seu casteddaia, però bandu a agatai mama, sa familia mia. Biddaxidru seus perdendi meda genti, custu giai, poita giai ddu scit ca is biddas funt perdendi sa genti e medas si ndi funt andendi de sa Sardigna, medas atrus bivint in sa citadi, no, cumenti mei. Però po ti nai, deu m'arregordu ca ca candu narà de de fai sa musicista, no, sa cantanti, poita sempri mi praxiat custa cosa de sa musica, parriat de narai ca 'olia fai cosas cumenti s'astronauta, no Immoi seu potzu biri ca is cosas funt unu pagu cambiadas, puru in in Bidexidru est unu pagu prus aberta sa mentalidadi, nc'est de traballai cumenti sempri, però però Bidexidru est bellixedda. Sa musica, custa passione, comente est naschida? Deu creu ca est nàscia cun mei, poita non deu no tèngiu nisciunu in sa famìllia mia ca est stètiu unu musicista, po ti nai, deu seu sa prima. E est una cosa ca m'est sutzedia, non ddu sciu, però deu ti nau ca puru unu suru si podiat acatai ca mi praxiat tropu sa musica, però cumenti t'apu nau Mama e babbu non fiant tropu cunvintus no de de custa cosa cumenti unu traballu e po custu m'ant m'ant fatu istudiai a su liceu, s'universidadi e m'ant agiudau però a sa fini est bessida no sa passioni e immoi ddu fatzu cumenti unu traballu, si. A mie puru una tia m'aiat nadu una 'orta, ma tue ite faghes? E deo l'apo nadu, su giornalista. E ma po tribagliare, po ite tribagliu faghes? Cussu mi ddu nant dogna dì, dogna dì. E ti poto cumprende, mancari deo est mezus chi no cante. Cando as cumpresu chi custa fit s'andala tua e podiat essere unu tribagliu, podiat essere sa vida tua? Est sutzediu calincuna cosa ca m'at. ca m'at portau a a fai custu traballu. Deu fia unu criticu d'arte falliu, su traballu miu fiat in museu, in cosas de aici. E totu is traballus chi apu fatu subra de custa de custa specializatzioni chi apu pigau A sa fini fiant acabaus mali, ma mali diaderus, a s'ùrtimu, ca fiat acabau malissimu a sa corona arrubia, apu detzidiu una cosa, apu inghitzau a pentzai diversamenti, no, apu nau, custa no est una una tragedia e chi chi fiat unu unu regalu de sa vida, si, chi sa vida m'est narendi calincuna cosa no, de prus manna, e a sa fini fiat aici, poita apu detzidiu de acabai cun cun cussu traballu e de inghitzai a fai su su chi mi praxiat diaderus no, a essi una musicista una cantanti e candu apu inghitzau a fai custa cosa Totu at at inghitzau a funtzionai, apu inghitzau a traballai e sigu, sigu traballendi e sigu crescendi. E a sa fini fiat sa cosa giusta de fai, no? B'at calicunu, carchi persona chi est importante in sa formatzione tua, in custa idea de fai de su cantu, de s'arte, sa vida tua, calicunu chi t'at azuadu? Si, si, siguramenti, poita deu deu creu ca chentza personas non si fait nudda in sa vida. Deu tengiu u' muntoni 'e amigus e mi praxit propriu a traballai cun custas personas, mi praxint is personas. Però una cosa ti dda depu nai, sa persona ca m'at agiudau de prus seu deu, poita a sa fini candu tenis una passioni cumenti a custa ti depis ponni tui. E deu seu unu pogu unu pagu particulari in Sardigna puru, poita seu una conca maca, apu fatu totu a sola, deu seu s'agenti miu, deu seu sa produtora, deu fatzu totu a sola, deu tengiu una naraus una etichetta no, e fatzu totu a sola E... Ma poite ti andat gai o no as tentu fidùtzia in calicunu? Unu pagu unu pagu. Metade e metade. Oh si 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 si, unu pagu unu pagu, poita naraus is conditzionis non mi praxiant e a mei mi praxit a fai su chi mi praxit a mei e cumenti praxit a mei Seguramenti su web m'at agiudau meda, poita tui ddu sciis deu seu sempri in mesu, cumenti su pedrusèmini in in Chi bistat beni unu pagu in totue si in Facebook in Instagram e custu m'at agiudau meda, poita gràtzias a cussu sa genti mi podit scriri diretamenti e potzu traballai E siguramenti immoi est prus prus facili a traballai de aici chentza u'agentzia naraus no, però seu unu pagu barrosa, custa est sa beridadi, e traballai cun mei in custa cosa no est meda meda facili poita tengiu s'idea clara no in sa menti e E fintzas a immoi at funtzionau. Est andada bene. Si. Duemilaventi hai rotto i progetti di noi che poveretti vogliamo lavorare. Duemilaventi vattene Una cosa chi m'at ispantadu meda, unu pagu lezinde cussu chi as fatu e as vìvidu, ses torrada a bidda e as vìvidu in Barcellona, in New York, in Roma e ma comente mai est bennida a conca de torrare a viver in Sardigna E a fagher sa cantante, cherzo narrer, est comente a chircare s'abba po como in Marte. Deu apu detzidiu de torrai a domu in New York, poita fia una cun millionis de piciocas cumenti a mei ca fiant circhendi sa matessi cosa, no? A New York. Ite faghias in New York? Studiada pagu pagu inglesu, fiat una scusa. Fia circhendi, fia circhendi, nc'est genti chi andat a circai cosas in India e deu dd'apu circada in New York. Tenia su su mito americano, naraus, no, depia circai custa, depia biri ita fiat custa New York e mi seu acatada ca mi praxit prus Casteddu de New York. Po custu est importanti a viaggiai, poita candu viaggias Ddu bisi, no, su chi tenis a domu, no, e a sa fini naras, ma deu mi ndi torru ingunis, poita sa sa callidadi de sa vida ca tengiu in Sardigna no dda tengiu in New York o in Roma no, assolutamente, e u'atera cosa, primu de partiri, de andai a a foras, naraus, deu pentzamu ca sa Sardigna fiat unu desertu chentze nudda, no? A pustis de custu de custu viaggiai, no, apu cumprendiu ca no est unu desertu, est prenu de logu e nc'est sa possibilidadi de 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 costruiri cosas, no? Po custu apu detzidiu de essi su chi seu, Claudia Aru, De chistionai su chi connosciu, ca est sa vida mia innoi, de de is biddas e totu cantu, e de ddu fai a sa manera mia, no? E custu est su chi apu detzidiu in New York, torrai a domu e essi su chi seu, no? Poita no seu me meno poita seu sadra e tui ses prus poita ses americanu, no No. Mi seu acatada che in alguna in alcuna cosas est meda mellus essi. Essi inoghe, a istare inoghe. Si, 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 si. Is amigus in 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 America mi narant, ma ita nci fais innoi, ma ita nci fais innoi. Però dd'apu biu e m'est praxiu, mi praxit s'idea de torrai puru a New York, però chi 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 mi preguntas aundi 'olis bivi deu ti nau Casteddu. E Como semus fintzas vivinde unu mamentu unu pagu particolare, custu coronavirus unu pagu nos at cambiadu sa vida. Comente est cambiada sa manera tua 'e triballiare? Tue triballias subra 'e totus cun sa tecnologia, cun in Facebook, podes triballiare, ti bidimos medas meda in internet. Custa muta At fatu a manera de ti de ti fagher triballiare in prus o ti ch'at bogadu triballiu? Su mundu est cambiau, ti potzu narai ca su su coronavirus est sa cosa ca m'at frimmau po ti nai de viaggiai, immaginadì cantu m'at cambiau sa vida in sceti in custu. In su traballu siguramenti at cambiau totu poita basicamenti no seus traballendi o seus traballendi pagu pagu. A s'inghitzu de totu custa cosa deu narà ca no a mei su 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 cuncertu in internet no mi praxit, deu no ddu fatzu poita deu seu a cudda manera, no mi praxit. E nd'apu fatu unu e sa cosa incredibili fiat ca tui tui acabas una cantzoni no, totu prexau Ti castias e no nc'est nemus, naras, ah, no nc'est sa sa genti, no, un'aplausu, nudda. E custu est una cosa ca ca cambiat, no, su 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 cuncetu de su su contzertu, no. Però immoi apu cambiau, no, e mi seu acatada ca A pustis de una pariga 'e cidas apu biu ca su numeru de sa genti chi at biu su cuncertu no, e fiat unu numeru importanti no, e si fiant collegaus de totu su mundu, naraus. Po custu apu nau, sì, no est sa matessi cosa, però tenit cosa Cosa 'ona puru. Sì, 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 po custu apu detzidiu de de ndi fai calincunu e immoi bieus de fai de fai unu progetu nou subra de cuntzertus online a traballai cun cun logus de importu mannu, archeologicus, istoricus, immoi bieus, non mi seu frimmada. Tue as triballiadu fintzas cun paritzos artistas, b'at una collaboratzione chi pius de ateras t'at dadu soddisfatzione manna, chi as nadu o as pensadu est una cosa de importu chi m'at dadu soddisfatzione in su triballiu ma fintzas in sa vida, po t'at dadu richesa. Cumenti t'apu nau, deu a mei sa cosa de traballai cun sa genti mi praxit tropu, poita chentza sa genti deu no seu nudda. Totu sa genti ca apu ca apu biu in sa vida mia ca ca at traballau cun mei m'at donau calincuna cosa, ok? Nci funt personas prus importantis, custu depu nai, po ddi nai, Cheryl Porter ca est stètia sa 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 maestra mia de de canto americana, m'at donau meda, una un'atra amiga mia ca at cantau cun mei, una cantanti indiana, meda connota puru in in India ca si si zerriat Varijashree Venugopal, però però sa genti chi m'at donau de prus est stetia sa genti in Africa, poita deu apu traballau in su dumilla e binti in unu progetu cun le Nazioni Unite in Niger ca est unu logu Mischinus, ddus tenint totu. E apu traballau cun rifugiaus e eus cantau in sardu. Issus ant cantau in sardu e deu apu cantau in Hausa. Jessica Duni Bonse o Manti Hawi Irwir Kaya Bonga Imagwai Windeira Gadu Irnaga Nafa La ya la la ya la la lo La ya la la ya la lo La ya la la ya la la lo Est stetiu unu momentu meda importanti in sa vida mia, si, custa cosa de de incontrai a a genti Diferenti cun problemas Cun problemas mannos chi fortzis nos faghet fintzas unu pagu M'ant fatu cumprendi no cantu cantu si bivit beni beni innoi no Cantu semus fortunados mancari tenemus milli problemas Si si Tenimus bona sorte Ddu naru a totus chi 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 podeis andai a fai una missioni o in cancu logu aundi nc'est Bisonzu Bisonzu e bisi bisi cantu cantu si bivit beni in domu. Tue as fatu, as sempre chircadu de andare a dananti in una manera diferente 'e àteros artistas, po narrer una femina giòvana chi at ziradu su mundu e chi cantat in limba sarda. E cales sun sas emotziones chi ti dat a cantare in sa limba nostra? Deu dd'apu detzidiu de manna, eh, no apu mai chistionau sardu in domu, poita mama mia est professoressa de italianu. E t'at pesadu in italianu. Figuradi. Si, apu detzidiu de de imparai su sardu a Barcellona, già ddu scisi poita, poita inguni si funt meda innantis Una chistione seria. De nosu, si. E mi seu acatada ca seu crescia cun s'italianu, a pustis s'inglesu, su spagnolu e fia studiendi catalanu. Candu fia studiendi catalanu apu nau, ma m'ammancat una lingua innoi e apu inghitzau a studiai a bellu a bellu, no seu perfetta, già ddu sciu, però a bellu a bellu si podit fai e custu ddu naru sempri a sa genti ca mi narat, ma io non so parlare il sardo, e poi ti a bellu a bellu, no, nci arrennescis. Però custa detzisioni est stètiu sa sa cosa prus manna chi apu fatu in sa vida mia, poita su sardu est stètiu sa crai po su mundu, poita deu apu apu cantau in Giapponi, in India, in Perù, in Africa, in Europa, in meda citadis, gratzias a su sardu, poita sa carateristica no mia fiat cussa ca m'at agiudau meda, a cantai in italianu non non est sa matessi cosa no, poita cantai in sardu est una cosa particolari e sa genti candu ascurtat custa lingua unu pagu esotica, unu pagu particolari ca s'assimbillat a meda cosas però a sa fini ita est, ita est su sardu no, e abarrant spantaus de custa de custa lingua meravillosa in d'un'isola meravillosa. Si nant ca seus unu muntoni de macus e ca no seus bona a fai nudda. Si nant ca seus chentze mentalidadi imprenditoriali. Si nant ca no seus unu populu unidu poita mancu si cumprendeus. Si nant. gelosus de totu e ca no scieus traballai impari. Pocos locos e malunidos ant nau is ispagnolus de nosu. Pocos locos e malunidos ma fiat su millecincuxentu. Oi la la, oi la la, oi la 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 Oi la la, oi la la, oi la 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 la. Sos giòvanos, segundu a tie, sun pius interessados a sa limba sarda Medas bortas si narat, sos giòvanos non dd'importat nudda de sa limba sarda, est una cosa po 'etzos de su tempus coladu, sos giòvanos cheren chistionare bene s'italianu, s'ingresu, cheren zirare su mundu e de su sardu non lis importat nudda. Tue ite idea tenes? Deu ddu sciu, ddu scis ca seu cantanti, però professoressa de professoressa Maestra de cantu, naraus. Traballu cun cun genti de de dogna edadi, meda giòvunus. Tui ddu scis ca deu seu polemica e pagu pagu de polemica dda depu fai immoi puru, no? I giòvunus no ddu connoscint a su sardu poita no esistit no? Poita is logus aundi dd'agatas no su sardu funt pagus no, deu ti nau sa musica no, teneus is mass media sardus ca non ndi ponint musica sarda, custa est sa cosa, poita fait prus like a ascurtai sa matessi musica chi s'ascurtat in Italia e in dogna logu de su mundu e seus perdendi po ddi nai sa cultura sarda no, e is giovanus no dda connoscint, po custu m'at agiudau meda su social no, poita gratzias a cussu seu arribbada deu no, aundi sa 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 politica e s'aparatu naraus de su sardu in Sardigna no no m'at mai agiudau, custa est sa beridadi, poita In sa televisioni puru nc'est pagu sardu e tui ddu scis cumenti cumenti si podit una persona apassionai de su sardu chi no chi no dd'ascurtat, ti ddu depis circai, no? Certu, non ses pesadu in domo in sardu, non lu imparas in s'iscola, non lu bies in sa televisione, non l'iscurtas in sa radio. No, e no esistit. Deu, po ti nai, sa storia mia est unu esempiu, no? Perfetu, poita deu apu detzidiu de istudiai e de de imparai a chistionai in Catalugna, no in Sardigna, po ti nai. Est bistadu fintzas una una bona sorte essere in Catalugna e a a biere comente issos bi tenent a sa limba insoro. Si, est stètiu una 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 de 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 su unu de sos viaggius prus importantis de de sa vida mia Poita, immaginadi, deu fia ingui studiendi catalanu, deu apu studiau po is esaminis in catalanu, ti ddu immaginas immoi, no, in Casteddu? In s'universidade. Studiendi in sadru, no, est fantascienza, fantascienza, no sceti po is sadrus, deu fia, deu fia italiana, no, po cussus, e deu depia studiai in catalanu, sì o sì, eh. A mala 'oza. Noi lavoriamo con gli assembramenti. No assembramenti, no lavoro per noi, quindi chissà quando ricominceremo. E questa cosa ci sta mettendo molto sconforto e molta tristezza nel cuore. E quando un creativo diventa apatico, un creativo parzialmente muore. Condividete musica sarda nei vostri social con l'hashtag adotta un artista sardo. È un aiuto che è a costo zero. Però Per noi ha un valore immenso. Su pubblicu chi no est sardu ite pensat de Claudia Arru cando cantat in sa in sa limba nostra? Tue prima as nadu una cosa chi a mie m'at fatu meda piaghere, as cantadu in Africa e as imparadu a sos pitzinnos, a sas pitzinnas chi cheriat su sardu e tue as cantadu in sa limba insoro. Ite pensas de custa limba? Cando l'intenden ite ite lis paret? Deu ti nau una cosa, ca in totu su mundu chi apu biu deu su sadru at stetiu sempri una cosa ca a sa genti ddi praxiat meda, ddi praxiat meda. Cumenti t'apu nau, poita s'assimbillat a una pariga 'e cosas, però no a sa fini, no est, no est unu pagu pagu spagnolu però no, pagu pagu latinu però no, pagu pagu arabu però no, no? Però ddu praxit meda, custa est sa beridadi, tenit tenit custu fascinu, naraus, ca a sa genti ddi praxit meda E ti potzu narai ca deu apu sempri cantau cun sa genti, cioè sa genti pagu pagu 'e sadru dd'at cantau, sempri, poita po ti nai tengiu cantzonis cumenti a Tasinanta no, e Tasinanta si depit cantai, e ant cantau Tasinanta in dogna logu, in dogna logu, in Giapponi, in in Africa, in Sud America e in Sassari puru, no ci creis. Ch'est unu logu meda prus atesu de sa Cina. In custu duamiza e bintunu chi parit unu pagu traballosu comente su duamiza e binti, bidu custu coronavirus, pensas de fagher Carchi cuntzertu, prima innanti as nadu chi ti ses organizende in una manera pro chircare de sighire a triballiare, de sighire de dare fortza a cust'arte chi tenes. Deu seu traballendi po cussu, poita no no si no si podit sighiri diaici, deu imoi seu chistionendi de sa categoria mia no Si chistionat de totu. Tui de musicistas as intendiu calincuna cosa? No triballiades. Esistint? Funt totus mortus? Fortzis però seus acostumaus a essi poberus e po cussu seus acostumaus a resisti, no no? Depeus resisti sempri. E si chistionat pagu de musicistas e custa est una cosa che Mi fait mali, mi fait mali poita poita nosu seus cussus ca nos redint. Deu apu fatu una cantzoni ca est bessida immoi po Paschixedda ca si zerriat Arrodu Covid, no? E in custa cantzoni apu apu cantau de de custu de custu de cust'annu incredibili, no? Surreali, no? E in custa cantzoni deu ddu naru ca Seus cussus ca no important, no, important po sa po sa vida, no, no seus, però deu naru custa cosa, isperu ca a pustis de custu de custu custa temporada si podeus agatai ca bivi chentze arte est unu pagu cumenti sa morte, no, poita s'arte no est importanti Però est totu. Deu creu, deu creu. Poita chentza 'e cussu ammancat una parti importanti, deu creu. La categoria degli artisti oramai vive di stenti, il nostro lavoro risulta tra quelli poco importanti. Chissà che stavolta non si capirà che stare senza arte somiglia a qualcosa che ha a che vedere un po' con la morte. Los artistas te cantan esta canción. Los artistas te cantan. Ai, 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 trianitos Alaris de la Fuente de Pula. Ses triballiende a carchi progetu particolare? Si, si, Podes chistionare carchi cosa? No lu podes narrer carchi cosa? Iscobiare carchi cosa? Deu no ddu sciu cumenti ddu fatzu. Forsis poita est sa sa vida mia, custa est sa vida mia, deu ddu sciu e m'agiudat sempri. Sa musica m'at sarvau sa vida meda bortas, puru immoi. Seu scriendi cosas noas e aici no ca deu creu che ti podint praxi puru poita torru a scriri in sardu, a cantai in sardu, ddu fatzu sempri però custa est. Est una una cantzoni ca chistionat de Sardigna, de Sardigna e tengiu unu progetu cun personas ca non potzu narai però. E isperamos de ti aere torra innoghe si as piaghere de chistionare cun nois. Isperu de ddu fai immoi po su beranu, naraus, isperendi de podi de ca si podit traballai, poita chi seu traballendi po nudda est unu problema. Est unu problema. Si, si, si. Claudia, a sa a sa fine 'e sos contos de custa arrejonada, si deo ti dimando si unu picioccu una picioca diat cherrer sighire s'andala tua, s'istrada tua, tue ite li dias a cunsizare? Sa timoria est sa cosa ca no no si permitit de andai no, de fai cosas. E io naru sempri de de tenni su coraggiu de fai cosas e su coraggiu de essi su chi seus, no? Deu apu biu apu biu cun mei ca sa cosa chi praxit a sa genti est ca seu sintzera, no? Trasparenti. Cun is cosas bellas e cun is cosas malas, poita nc'est genti ca mi 'olit beni, genti ca non mi podit biri, deu ddu sciu, est diaici, però custu inneghe est giustu, no? Poita tengiu, no? Una una idea Crara. Crara, ca si biri, no? E poita seu sintzera, deu contu de sa vida mia, de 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 su chi creu, no? E essi sintzerus pagat a sa fini, no? E un'atra cosa est a non mollai, mai, no? Chi tenis unu bisu Deves sighire. Si, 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 su bisu si fait candu ses in pei, eh, no candu drommis. Po mei su bisu est de scidu, no de dromiu. E deu ddu naru sempri, chi deu potzu fai sa cantanti in Sardigna si podit fai calincuna cosa in su mundu, deu creu. Claudia, deo ti torro gràtzias pro èssere istada cun nois, paris cun nois a chistionare de arte, de cultura, de bellesa e isperamos de ti àere torra, si as piaghere cun nois a chistionare de cussu chi faghes e de sos progetos. Seu innoi, sempri. Gràtzias ancora. Gràtzias a totus, ciao. Attività realizzata col contributo della Regione Sardegna, Imprentas 2020-2021, legge regionale 22 del 2018, articolo 22.